Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, desizaun Supremu Tribunál la haruka fila fujitivu Arnolfo Teves, tanba ne'e desizaun polítika Timor-Leste nian. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista sira iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili, Tersa ne'e. Ramos Horta dehan, ida-ne'e desizaun polítika Timor-Leste nian. Lee didi'ak tribunál nia desizaun, ha'u la komenta, respeita. Ha'u reuniaun tiha ona ho señór Primeiru-Ministru, pontu de vista tékniku, tékniku jurídiku, tribunál nia opiniaun ne'e loos. Maibé tribunál pronunsia de'it ba bele halo estradisaun ka lae. Tribunál hatete se nia bele hela iha Timor ka lae. Fó direitu ba nia atu hela Timor ka lae. Ne'e tribunál hatete. Ne'e desizaun polítika ona Timor-Leste nian. Emerenciana Pinto, STL News.